Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek gulai kapau ikan kakap. Bagi dunsanak panggemar nasi kapau, tantunyo indak asiang lai jo menu yang Uni buek ko. Jadi, baa caronyo, langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Ikannyo dunsanak, bahan utamonyo ikan kakap sabanyak satangah kilo. Ikan ko alah Uni cuci barasiah, Uni potong-potong saroman ko. Sudah tu, kacang panjang sabanyak 10 buah, potong-potong kiro 5 senti, lobak sabanyak saparampek bulatan. Beko lobak ko kito cabiak-cabiak sajo. Sudah tu, ikonyo bumbu yang akan kito aluihkan, sipadihnyo sarueh, langkuehnyo duo rueh, kunyiknyo 2 senti, kamirinyo atau damatonde sabanyak tigo butir, bawangnyo saon, bawang putiahnyo tigo siuang yang kating, yang gadang, daun jeruk atau limaunyo ampek alai, daun kunyiknyo sahalai, sarai sabatang. Sudah tu katumba 1 sendok makan, jintannyo saparampek sendok makan, buah palo satangah. 1,5 liter santan dari ciek karambia. Lado giliang 4 sendok makan atau sasuai salero. Garam jo kaldu jamur sacukuiknyo. Baiklah dunsanak, kini kito langsuang mulai sajo lai. Bismillahirrahmanirrahim. Yang partamo kito karajokan, iko kalau yang tadi Uni kubak-kubak sajo saroman ko yo dunsanak. Ndak paralu pakai pisau bana doh, soalnyo nyo kalau masuak ka dalam gulai, kol ko akan layuanyo jadi mangetek. Salanjuiknyo kito alihkan bumbu lai dunsanak, masuakan sipadeh jo kunyik, jan lupo diagiah saketek garam. Kito alihkan saroman biaso. Masuakan katumba, jintan jo buah palo. Tambahan bawang putiah sakali. Nyo kalau manggoliang katumba ko dunsanak, bairiangan jo bawang putiah supayo capek aluihnyo. Lanjuik masuakan kamiri dunsanak. Dan tarakhir, masuakan bawang merah. Bawang merah ko kito giliang kasa sajo yo dunsanak, ndak paralu aluih bana. Sudah tu lanjuik tokokan langkueh jo sarai sakalian. Bumbu ko kito sisihkan dulu. Salanjuiknyo kito akan mangulai lai dunsanak, masuakan minyak sacukuiknyo ka kuali, kito tumihan dulu bumbu ko sabanta. Alah angek minyak tu, masuakan bumbu yang alah kito alihkan tadi, basarato sarai jo langkueh, tumihan sabanta sampai harum. Tambahan juo daun limau jo daun kunyik. Sudah tu, masuakan lado giliang kiro-kiro 4 sendok makan. Kalau dunsanak suko padeh, buliah ditambah yo dunsanak, atau ndak suko padeh, buliah dikurang. Sasuaikan sajo jo salero. Sudah tu, tumihan juo sabanta lado ko sampai harum. Kalau lah harum dunsanak, langsuang kito masuakan santannyo lai. Aduak-aduak santan ko dunsanak sampai nyo mandidiah, jan sampai indak dikacau dunsanak, beko pacah santan ko ndak lamak gulai kito doh. Garam sacukuiknyo yo dunsanak. Sudah tu tambahan juo kaldu jamur. Kalau Uni pakai kaldu jamur, kalau dunsanak pakai penyedap lain buliah juo dunsanak. Dan kalau gulai kito ko alah manggalagak santannyo, baru kito masuakan ikan kito tadi. Ikan ko bisa diganti yo dunsanak, ikan ameh buliah juo. Sudah tu lanjuik masuakan kacang panjangnyo jo kolnyo sakalian. Kalau maaduak ikan ko, lambek-lambek sajo yo dunsanak, ndak usah diaduak sampai ka bawah, cukuik disiram-siram sajo bagian atehnyo ko, supayo sayuanyo ko capek ampuaknyo. Kito masak gulai ko dunsanak sampai inyo agak taminyak. Biasonyo kalau lah taminyak tu, ikan ko lah matang, sudah tu kacang panjang ko alah lunak lo deknyo. Dan kalau lah lunak kacang panjang ko dunsanak, artinyo gulai kito ko alah masak. Nah, saroman ko, jan lupo untuak dilakukan koreksi raso, misalnyo ado garam atau penyedapnyo kurang, tambahkan sajo sasuai salero. Ha, sudah tu di uni ado yang lupo tadi cek dunsanak manyabuikan bahannyo asam kandih. Iko uni masuakan anam kapiang, tapi nyo ketek-ketek yo dunsanak. Kalau asam kandih dunsanak gadang cukuik tigo sajo. Kito masak kiro-kiro 5 minik lai supayo aia asam dari asam kandih ko kalua. Alah sudah 5 minik dunsanak, langsuang matikan api. Sudah tu gulai kito ko alah bisa kito pindahkan ka piriang saji. Iko nyo dunsanak, gulai kapau ikan kakap kito alah masak, alah ready, alah buliah kito nikmati. Sadonyo bahan alah uni sabuikan, bagi dunsanak uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Makasih dunsanak sadonyo lah manonton video uni. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian saja resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.